Idor din dulonor maze fak ódde. Nobir torika né? Mato no ze? Nobiye hoiye né? Gulla fuçaito hoiye né nobiye? Hoiye? Futuni ma de zir fua fuain bekkún zargói de kostom. Asé né? Córiyotor birudde zadde iín deki bade mana no goródde. Femlir maze, góror maze, mizazor maze, córiyotor birudde soledde deki bade, nize mari táde, suk lagai di sai táde, ibare óde doyus. Ibare óde ki ze? Doyus. Doyus Allar Rosule formadde jonnot haram. Ki haram ze? Botole beg loi, iPhone átot loi, earphone hanot di, Koksbazar somudorot de, bandoijja mela, boddina mela zaiyóre, marketing gorodde, e bibi, koborot no zai faribi né? Mato no ze? Fariba? Fariba né koborot no zai? Hámaka duniyait tái fari dóile no moijjum dóile, goró goi bout kissú. No mori de no fariba. Koborot no zai de no faijjum. Fariba? Onor ummot unore, onor atottú houze Kousaror faní aito no di, forda kiyólla felai di de, hoi faroni, ó nobi. One duniyaittú aái zonor fore, onor ummot ine duniyair maze ki ki ham goijje, إنك لا تعلم ما أحدثوا بعدك. Rawahul Bukhari. YouTube no, Google no, Foramin no, Messenger no, social media no, TikTok no, Bukhari Corifor hadis. Nobire Allah hoibo de, "Ó nobi, onor ummot diyan sóiyi, one duniyaittú aái zonor fore, onor ummot ine duniyair maze ki ki ham goijje de iín, one no zano, one no zano. Onor ummot diyan sóiyi ine tará duniyaittú one aái zonor fore, onor dormore tará bodoli felaiye, أحدثوا, noiya noiya ham ókkol tará gori felaiye." Buzái faijjó né no buzé? Añí bái no hoiyum ar. Eddur hoilé buzí faijjó né? No buzá falla de. Nobir zamanar maze accíl né? Dine raite 24 gonta bol kéla TV r maze accíl né? Mato no ze? Hé? Kéla hoi mori zor goi de bái. Sokka kéla, geram but kéla, 100 kéla, Free Fire kéla, 1xBet-ot tiya marat. Zibon nas gorí felodde bái, foicá gorí hótom gorí felodde bái. Iín notun ham né furan ham? Hé? Nobire Allah hoibo de, "Nobi, onor ummote ki ki ham goijje iín one no zano." Etolla one duniyaittú aái zonor fore ítara notun babe onore forai fela de, añí Allare forai fela de, Kuran hadisore forai fela de, eilla eilla ham hodún goijjíl de tolla. Ítara duniyaittú iín sai sai murted ói gel goi, onor nobir nam asé de asá, onor nobir ummotor nam asé de asá, ham nai. Ítara nam diya musolman ham sára. Etolla ítara onor adottú faní aní faribó, etolla forda felai di de. Allah no gorouk, Allah no gorouk, Allah no gorouk. Iman amol loi zodi duniyaittú zai no fari de óile, nobir fua óileyo, nobir bái óileyo, nobir báifut óileyo, razar fua óileyo, muhaddes sábor nati óileyo, kobore suri no dibo, suri no dibo. Koboror maze naforman ólolla Allah zate pake ek kom 100 hát dibo. Subhanallah. Howa hát? Howa ze? Ek kom 100, kintu hadisot leké de, ek kom 100 háfor bútottu uggwá háfe zodi kini gorí engori duniyair maze kút marile, ekbar kút marile, Belula de firi uti Belgala de Brazil foijjonto sára duniyair kuna kuna zedin háil jinis asé, háfe kút marar fúañti fúañti bice saiyóre háil jinis beggín mori fúaiyóre dargó zaibói. Héilla bicál wá howa. Mato no ze? Doror gór né naki cántir gór? Mató na ze? Fuañijjar gór né kélar gór? Bildingor gór né náki meçir gór? Etolla neçi neçi beggúne báf ógoi, zar bote te neçi neçi, حاسبوا قبل أن تحاسبوا. Rosule formadde, nizore nize cín goró, nizore nize nikac goró, tuáñr hísab loibar age age tuñí uggúa hísab lago. Neçi neçi báf ó, ki loi zaiyum ó andaza meçir bútore, ki loi zaiba ó ma boinan andaza góre. Meçir bisan meçir sani rakíbo ere. Hábbe suye azab goille suraibo hone. Ki loi zaiyum ó andaza meçir bútore. Zar bote te neçi neçi báf ó, ki loi zaiyum, keéngorí zaiyum, koboror maze no zai faribá né? Tor baforé burá óiye dé, tui niki dure félai dicc dé, hodá óiye fut. Thík asé, tóile oba, oba mone rakís ni, añára yó dhoóñr ói niya, tui yó burá óiyor goi. Háilla bina tui yó añára zalabi dé, toré yó éilla gorí dure gorí añára félai deiccúm boi. Hoiyomottor fuar bafor átottú saár golot dhokkór gorí foriyóre báñgi giyói. Báñgi giyóre bafe kualor suar mari hoódde, "Ó fut, aññí 14 kelas fonná fori dhigiri loi dé, eilla sobok de añáre honikka di no fare. Tui keñcce fua ekkán añáre eto sobok dili ya? No ki? Añár baforé aññí félai dilú, tuáñre añáre félai dibi de yían mui sonde nái." Hoó, duri zai, baforé ziyót félai diyécil, yían zai de baf, sada ekkán saddor beraiyóre neçi roiyé, masiye berai diyé. Duri saddor alga zai de bafor niyas aiyóre de zar mat bon ói giyé goi. Niyas asé, foran asé. Etún maze fuaye baforé giñt gorí loi górot aní, báiggor nize gusól gorai. Falongor maze cúndor gorí búa gorai, asmani kuli notún hoor findai. Cúndor gorí senden mari di, firis kuliyóre apel angur mousombi di za gorí hábai, dud tud hábaiyóre, fran dud taran dud di za gorí hábai. 1 góntar fore baf dhoóñr gorí uggúa niyas felaiyóre suk fagaiye, suk fagai saádde górot. Etún maze bafe hoódde, "Ó fut, tottún na bori giyói de, félai diya accíli de. Abar ódde añáre górot kadi giyói, keéngorí ainnos?" Engora fuaye duri fot udi fori hoódde, "Abbu, oba, sibor tai ar tor naformani no goijjum. Oba, zodi tor naformani gorí de óile, añár fuain diye bóle añáre naformani goríbo." Thík né bethík? E hotá bái o dustó ar buzurgó, ó fuain óile ma bafor naformani no goríba. Ma bafor naformani no goríba. Zattú ma baf asé, e ma baforé tuñí zodi ekbar rahámotor nozore saiyó de óile Allaye howan kobul óiya hoçé suwab dibo? Howan? Ekkán kobul óiya hoçé suwab dibo? Sáhaba ókkole fusár lodde, "Ya Rosulallah, aññí zodi honó uggúa sáhabaye zodi, ya Rosulallah, dine ma baforé 100 bar rahámotor nozore saiyé de óile keén óibo?" Rosule formadde, "Ó mor ummot ókkol, ibá Allah 100 bar saiyó de óile 100 bar kobul óiya hoçé suwab dibo." Alhamdulillah. Allah no dóribo buli thaijjó de niki? Allah dóribo né no dóribo? Ín buzí, doiyusgirittú basiyóre, jonnot háram de doiyus Allah, ín buzí, nizor fuaindóre kontrol goró, kontrol goró, somazor bútore ano, nomazor taalim do, nizor fuaindóre, nizor din dórmo ola, din dórmo foriso doiya bano nizor fuaindóre. Din cíkabo, nizor fuaindóre din cíkao. Kurani taalimor cíkka do, Kurani taalimor cíkka do. Muhammad wa alihi wa ashabihi wa barik wa sallim. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم. Muazzaz ulamaye kiram, و حضرات مربیان عظام و دیگر جوانان اسلام، mar bái o dostar, buzurg ar fordanocin ma ar boin, alhamdulillah, summa alhamdulillah, onorar hédmotor maze Allar 30 fara Kuranottún muhtasar bábe uggwá ayat córifor tukura telawot gora giyé. Sáñte sáñte Hozrot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamor ogona hádis ólor bútottu sirif uggwá hádis córif onorar samne pec gora giyé. Allah pak Rabbul Alamin, Allah Hakumul Hakimin, zate pak subhanahu wa ta'alar rahm, korom, toufik ar meherbani camil hál óile, fozzidi Kuran ar hádisore samne rakí, diyan ekkán dini imani hotá hoi, olfo cómor maze onorattu bidai loibar acá. Allah añára hoiya funoiya beggúnore yar age za boyan óiye, ín loi sarme za muktasar gorí hoó za, ín loi beggúnore milaiyóre amol gorí duniyaittú Allah de Allar Rosulore razi gorí jonnotor azali abodi ni'motor girós boni duniyaittú zaibálla Allah añára beggúnore toufik ata formok. Amin, summa amin. Bái o dustó ar buzurgo, añí onorar samne ze hádis telawot goijjí, hádis ibá rewayet goijjé de sáhaba zibá asé, ibár nam Muaz ibne Jabal rodiyallahu taala anhu. Ibá uggwá bicí boro jolilul kodor sáhabi. Sáhaba hare hoó sino no bái? Sáhaba hoó de en hodún manúic, zetará añárar priyo nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamore dekí, nobir uore iman aní, iman loi mout óiye, unore hoó de sáhaba. Unore hoó de ki de? Sáhaba. For example, Abu Jehilla añárar nobire deikké né ze? Onorattu mata foribo. No deké? Abu Jehillare sáhaba hoibo né? Kiyá? Deikké de asá, iman ó no ane, iman loi kiyó no, mout ó no. Héndilla Buhári Córifor rewayetor maze aiccé, Ibne Hótol hoi uggwá manúic, ibá nobire dekí nobir uore iman ó ainné. Kintu añárar murubbi ókkole uggwá hotá hoó, zar kualot bole fañs nai, kurak gudile gao. Ibne Hótol hoó de ítar kualor maze hedayot nai, íte nobir dóilla zat lot faiyóre imanor uore tái no fare. Moribar agottú imanottú firiyóre murted ói, nauzubillah, beiman ói duniyattú giyé goi. Ibne Hótol hoó de manúic íba. Tóile aiyó ze, nobire deikké yó, nobir uore iman ó ainné, kintu iman loi mori no fare. Sáhaba hoibo né? Mato na ze? No hoibo. Héndilla Saudi Arobor doinda ottú Yomon hoi ekkán dec asé. Yomon decor maze Koron hoi ekkán town asé. Yomon decor Koron townor Wais Koroni rahmatullahi alai. Ibá nobir zomanar manúic, nobir uore iman ó ainné, iman loi mout óiye, kintu nobire no deké. Nobire no deké. Nobire saito zai no fare. Sáhaba hoibo né? No hoiba? Ikká hoór né, ikká hoór? Hoó ikká hoór? Sáhaba hoibo né? Sáhaba hoité hoán corot? Tinnán. Saá sino né onora? Saá háiyo mé hoó de saá. Saá mane hoán jinis? Gorom faní, dud, sini, tinnánor nam ki? Saá. Gorom faní diye dud no de, saá hoibo né? Sini diye, gorom faní diye, dud no de, saá hoibo né? Saá, dud ó diye, sini ó diye, rong faní no de, saá hoibo né? No hoibo. Yá yó sáhaba hoité nobire deká yó foribo, nobir uore iman ó ana foribo, iman loi moot ó ówa foribo. Wais Koroni nobir uore iman ainné de asá, iman loi moijjé de asá, haré no dehé. Sáhaba hoibo né? No hoibo. Sáhaba hoité nobire dehá yó foribo, nobir uore iman ó ana foribo. Ze iman ainné, iman loi moot ówa foribo. Mesal, Abu Bakkar Siddik rodiyallahu taala anhu, دنیا صداقت سے تیری نام رہے گا، اے صدیق تیری نام سے اسلام رہے گا۔ Kiyamot aiyé foijjonto Abu Bakkar Siddik rodiyallahu taala anhur nam loiyére duniyar maze Islam dormo zinda tákibo, alhamdulillah. Tóile ze Abu Bakkar Siddik rodiyallahu taala anhur nam loi duniyar maze Islam dormo baki táibo, e Abu Bakkar Siddik rodiyallahu taala anhu hoódde íba nobire deikké yó, nobir uore iman ó ainné, iman loi moot óiye, ki hoibo? Mato na ze? Ki hoibo? Sáhaba hoibo. Wais Koroni nobir uore iman ó ainné, iman loi moot óiye, kintu haré no deké? Nobire? Sáhaba hoibo né? No. Abu Bakkar Wais Koroni rahmatullahi alaihi nobir zomanar manúic ónor baade yó nobire bóle saito zai no fare de, sirif nizor uggúa bura maalla bóli. Halla bóli? Mato na ze? Ze nobire saito no za, halla bóli? Onáttu mata foribo, halla? Ze nobire saito no za, nobi íba ene ama cúma nobi né boro nobi? Ze nobi añárar zibár ummot kuwalair, e nobi íba añárar gua Sayyidul Mursalin. Allar maze zedún nobi fathaiye bekkúnor sordar. Bekkúnor ki ze? Sordar. Ze nobi noóito bóli asman zomin, far forbot, nala nodi, arco kursi, louhe kolom, jonnot jahannam, zedún duniyar jinis asé, kissú faida no goittó. En uggúa nobi íba boro né náki cóñço? Mato na bái. ہونا یہ پھول تو بلبل کا ترنم بھی نہ ہو، شرمندہ ہر میں کلیوں کا تبسم بھی نہ ہو۔ یہ نہ ساقی ہو تو پھر میں بھی نہ ہو، ہم بھی نہ ہو۔ بزم توحید بھی دنیا میں نہ ہو، تم بھی نہ ہو۔ Dhaktor Ikbal rahmatullahi alaihi formadde, bái o dustó ar buzurgó, Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam de íba uggúa ful. Íba ki ze? Baganor maze ful fuçile bulbuli aiye de. Aijja duniyar baganor maze Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamor ful fuitte de tolla. Aijja añára musolman ókkole bilule de Fiji óite bilgole de Brazil foijjonto sara duniyar kuna kuna la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kolima fori faridde, nomaz fori faridde, ruza raki faridde, toblig gori faridde, jihad gori faridde. Bái o dustó buzurgó, Kuran fori faridde, Allare sini faridde, ekmatro Muhammador ful duniyar maze fuitte de tolla. Baganor maze ful no fuçile bulbuli aibo né? Mato na ze. شوخ گل رفت و گلستان شد خراب، بوی گل را از کجا آیم از گلاب. شوخ گل رفت و گلستان درگذشت، نشنوی ز پس بلبل سرگذشت. Ful mori gile goi, bulbuli ar bon ói zaibo goi. Muhammador ful duniyat fuitte de tolla, añára bulbuli ól ai faijjí de. Muhammador ful no fuçito buli añára duniyat ai faittam né? No faittam buli Allare sini faittam né? Nomaz fori faittam né? Ruza raki faittam né? Jihad gori faittam né? Toblig gori faittam né? Tóile ze nobilla buli duniyai lot fai Allare sini farir, en ze nobi duniyar ful, e nobi ibá boro né naki cóñço? Mato na ze. Hottór boro nobi só ze añárar goya. Duniya yián illa táibo né Allar ot báñgi felaibo? Mato na ze. De? Mori baade koboror zindigi tai gorí baade abar añárattú kiyamotor maçot uçá foribó né? Náki no foribó? Baiththá gorí homot donrare. Bái o dustó ar buzurgó, kiyamotor maçot añára uçíbar cómot moloi sáb jubba loi uçí faribó né? Mato. Amir sáb fori loi uçíbo né? Maar sáb kolom loi uçíbo né? Peliyar, peliyar uwe zun loi uçíbo né? Ze? Montiri ól cút loi, kut loi, but loi, het loi uçíbo né? Maiyafuain Irani burha, Faki burha, three piece, one shirt findiyóre maiyafuain uçíbo né? Ze? Hoilla uçíbo? يحشر الناس يوم القيامة حفاة عراة غرلا. Kiyamotor maçor manúic beggún uçíbo de lenda funda, zuta senda sára, hótna goraiya sára. Uriyan nanga, lenda uçíyom. Uçíyore ze moidanot za foribó, moidan yián baida fara كفرشة النقي ليس فيها علم لأحد. Ze moidanot añára uçíyom, zaga yiánor nam kiyamotor math. Kiyamotor math hoó de yián luçi fiçár dhoilla fuan. Luçi fiçár de ruthi sinó né? Fuainde sinó né? Ruthir gaa hondilla? Ruthir gaa? Ruthir gaa fuan né náki luçi fiçár gaa fuan? Ruthi gaa? Fula fula usol nizo. Kiyamotor math ruthi marha no, luçi fiça marha fuan sitil moidan. Ede honikkar nicana nai, saiya nai, bilding nai, doriya nai, hal nai, nala nai, nodi nai, thek nai, mothor nai, foir nai, faik nai, saba nai. Asé? Moidane moidan, moidan de moidan hono hor. Yá ziyán bel asé, bel yián 9 kuthi 30 lokko mail uore. Ho mail de? Namato ke? Uda bout din na mela de, bandor mela gele no óibo. Ofis talla ekka baba foribo. Ho kuthi? Ehón bel asé de yián 9 kuthi 30 lokko mail uoror belor gorom. Beci né hom? Ze? Kiyamotor maçor maze تدني الشمس يوم القيامة حتى يكون ميلا. Kiyamotor maçor maze bel ziyán asé yían 1 mail, añár matár 1 mail uore. Añár matá loi mafiyóre ho mail uore? 1 mail. 1 mail hoilé sino né? Kilomitar. Tó arek tofsiror maze leké de mail hoóde cúrmar danir oñla. Kiyór oñla? Cúrmar danir oñla hoóde íba hoól. E hoól. Ruzar forikká cúrmar dani no lo niki cúrma? Cúrmar danir oñla hoól. Mato na? Hoól. E hoól. Tóile aiyó. Ibá añár matá niya, ibá yían beila. Yían beila. Bel zodi eddúr lama táiye, gorom beci laibo né hom laibo? Hé? Bout beci gorom laibo, gorom laibo. Onorare añí cúruttu hoi di mone raká foribó, gorom beci laile, goromottú forda goríbolla, basibólla, matár uttú dibolla, saddor asé né? Mato na ze? Sáti asé? Zuñir asé? Honó gattala zai bir ziraibólla, boiyar háibolla gattala asé né? Hé? Kiyamotor maçor maze bóla, bel zodi eddúr lama táiye, fanir tiras beci laibo né hom laibo? Hé? Fanir tiras lagile fani háibolla, motoror fani, teikor fani, baikor fani, hálor fani, boiror fani, doriyar fani asé né háibolla? Ze? Nai. Hoóde huzur, gorom laile lagók goi, fani no daile no tók goi, ekku dure zaiyum boi jonnotot. Eén hoó zaibolla, jonnotot zaibolla, kiyamotor maçot táa foribó de añáttu ekká gorí náki deri? Hotón deri? Hotón deri? 50,000 bosór kiyamotor maçor maze táa foribó. Ho házar bosór? 50,000 bosór hoódde íba duniyair 50,000 bosór né náki akérator 50,000 bosór? Akérator ek din loi duniyair ho házar bosór loi fuan? وأن يوما كان مقداره ألف سنة مما تعدون. Akérator ek din loi kiyamotor maçor ek din loi duniyair 1,000 bosór loi fuan. Akérator maze zodi bonda 50,000 bosór tíyai de fore, gorom beci laibo né hom laibo? Gam beci neelibo né hom neelibo? Gamor bole bái o dustó ar buzurgó, kiyamotor maç gamor doriya. Kiyór doriya? Gamor doriya, fanir doriya no. Gamor doriya gam óibo de بقدر أعمالهم. Amol loiyóre gam óibo. Kiyóttu gam óibo de esturgira, kiyóttu gam óibo de hañçu, ar kiyóttu gam óibo de ek kein, ar kiyóttu ek nagi, ar kiyóttu ek sina, ar kiyóttu ek gola, ar kiyóttu ebbe nak borabor. Asurile kul no fa, loi marile tai no fa. Guná loi goribo ummot, hái hái re. Ze kiyamotor maçor gamor doriya loi marile tola lon no fa. Ze kiyamotor maçor gamor doriya hañsurile hañsa lon no fa. Eilla kiyamotor maçor maze añí donottú ho házar bosór táa foribó? Hé? 50,000 bosór. Bái, ó zibon háçaiyum de re, ar kiyamotor maçor duk, hoctho, tokolif, ocánti, perecani, añí deone sóijjo gorí no fari, sóijjo gorí no fari. Tamam duniyar insán ól beggúne kiyamotor maçor perecani, duk, hoctho, tokolif sóijjo gorí no fari, mokke nai biro sóijjo gorí no fari. Añára bóle beggún Adom alaihissalamor eçe zaiyum. Hare re? Adom alaihissalamore zai hoiyum, "أنت أبونا." أنت أبو البشر، خلقك الله بيدي. Ó baf Adom, Allah onore, Allah nizor áte faida gorí, one duniyar foila nobi, one añára beggúnor baf, one duniyar foila nobi, Allah nizor áte onore faida goijjé. Añára de kiyamotor maçar sóijjo gorí no fari, kiyamotor maçor duk sóijjo gorí no farir. One ekkini gorí añáralla Allar dorbarot zai sufaris goró na, sufaris goró na. Añáralla ekká Allar dorbarot ki goró? Sufaris goró. Adom alaihissalame hoibó de, "لست لها." Adiya iín añáre no hoiyó, iín añáre no hoiyó. Allar zate pak aziya ze guccá Allattú uiththé, mone raikkó ze Adom alaihissalame hoibó de. Allattú aziya ze guccá gín uiththé, eilla guccá age yó honodin no uçé, sarme yó honodin no uçíbo. Allah aijja beci guccá, e guccár halotot añí Allar dorbarot zai zok de tuáñralla sufaris goríyum, añáre añáttu beci dhor lager, beci dhor lagar. Añí faittám no, añáttu beci dhor lager, itu Nuha. Añí no fariyum, tuáñra Nuh alaihissalamore zaiso. Hare de? Kiyamotor math hoddé yián Allah Kurane pakor 17 farar maze hoiye, يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم. يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد. Allah formadde, banda, tuáñrare faledde Allah ziba, zibar ekkena dhoro. Añárare faloiya hon ze? Allah. Hon he? Allah. Bekkúne ho. Allah. Añárare faloiya hon? Allah. Hon no? Allah. Iya fuaindóttu fusár loile kengori solor fusár loi sai sai, bar kule neriba, iín añári beto tañí fusár loi. Dera hoile kengori ka solto ze, SIM card faide no ne ho. Kiyé faledde? SIM card e faledde ho. Suldari fai giyé tui fusár loile kengori solodde hoile, kengori ka solto ze, keñsa bazar faide no ne ho. Kiyé faledde? Keñsa bazare falede ne Allaye falede? Ze? SIM card e falede ne Allaye falede? Somo lamba ói zargói. Allah formadde, اتقوا ربكم. Tuáñrare faledde zat ibare ekkena boi goró, dhoro. Kiyá? إن زلزلة الساعة شيء عظيم. Kiyamotor zolzola, kiyamotor thotthorani, kiyamotor maçor obosta beci kothin óibo. Keén kothin óibo? يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت. Zedin dud hábade maiyafuaindor dudor baçottu dudor fua sori zaibo de hoi no faribo. Maiyafuaindor hamolor hamol sori zaibo de hoi no faribo. Tamam duniyar insán ól beggún mel háiya masor dhoil, nicá háiya masor dhoil, nicá háiya maincor dhoil ikká ikká dhulibo. Nicá háiye de náki Allar azabe? Mato na ze? Ze kiyamotor maçor maze ikká soóziya duniyar maze añárattu baf asé, ma asé, bái asé, boin asé, ustad asé, cágirid asé, uin asé, uin asé, amiyo miyo, sumiyo ókkol ekana beci beci asé. Kintu Isa alaihissalam hoódde ziba nobi asé, Isa alaihissalam hoódde nobi ibattu duniyar maze nizor ma baf bade ar kiyó nai. Ma baf bade kiyó? Ibar bafor dua asé na? I lamba hotá ar din hoiyum to. Bafor dua nai. Isa alaihissalamor ma Moriyom alaihassalam hoódde íba góttu neili gusólhanat gusól goittó giyé dé re, Jibril alaihissalame fú diyóre boot tole, ehónor maze Isa alaihissalam ói giyé dé, baf sára. Allah sailé fare né? No fare? Mato na ze? Fare. Allar kuduroti zahér goríbolla Allah faida goijjé dé, ín lamba gótona asé to. Tóile Isa alaihissalam hoódde íbattú duniyar maze sirif ki asé dé? Bái asé né? Baf asé né? Boin asé né? Hala asé né? Kiyó nai. Bái o dustó, ebela ze ma uwattu uggúa fua bade ar nai, ze fua uwattu ma uwa bade kiyó nai. Héilla ma fuar somporko beci óibo né hom óibo? Ador beci óibo né hom óibo? Beci no óibo? Kintu hadis corifor maze asé, bái o dustó ar buzurgó, kiyamotor maçor maze Isa alaihissalame nizor adoror ma, nizor dordor corilor mar hotá forai felaibo, forai felaibo. Kiyamotor maçor maze Isa alaihissalame nizor mar hotá dó forai felaibo. Isa hoódde íba pablik né nobi? Mato na ze? Nobi ónor baade yó nizor mar hotá forai felaibo dé, ettór kiyamotor maç hoódde yián en abostar zaga, en hótora zaga. Adom alaihissalame hoibo dé, "Ín añáre no hoiyó, añáre añáttu beci dhor lager, nafsi, nafsi, nafsi. Allah, añáre basa, añáre basa, añáre basa." Hone hoibo dé? Adom alaihissalame hoibo dé, "Añáre basa." Nuh alaihissalamore dahái dibo, añí baiththá gorí hoiyó onorare. Nuh alaihissalamor iyót gele Nuh alaihissalame hoibo dé, "Añí no faijjum." Ibrahim alaihissalamore zo. Ibrahim alaihissalamor iyót gele Ibrahim alaihissalame hoibo dé, "Añí no faijjum." Musa alaihissalamore zo. Musa alaihissalamor iyót gele Musa alaihissalame hoibo dé, "Añí no faijjum." Isa alaihissalamore zo. Isa alaihissalamor iyót zaiyum. Hozon óiya? Ó bazi, waz bekkún mili hoón, yián to mone no hoón. Hozon óiya? Añí olda dikká loi yar ekkena hozon? Adom, Nuh, Ibrahim, Musa, Isa, alaihimus salawatu wassalam. Hozon óiye? Fañsó zone añárálla cúfaric gorí faijjé né? Faijjé? No fare. Lastottú Isa alaihissalame dahái dibo. Ó kiyamotor maçot duk fodde manúic ókkol, aziya kiyamotor maçor maze Isa, Musa, Ibrahim, Nuh, Adom, folana, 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 honikka no faribo, honikka no faribo. Aziya kiyamotor maçor maze cúfaric gorí faribo de uggúa zat asé, íba honnúa hoi faro ni? Itu Muhammada, qad gafarallahu lahu ma taqaddama min zambihi wa ma ta'akhkhar. Rawahul Bukhari. Ó manúic ókkol, tuáñra beggún aziya Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam de íbare zo. Ze Muhammador awal ahér guná Allah maf gorí di felaiyé, alhamdulillah. Aziya kiyamotor maçor maze íba bade ar honikka cúfaric gorí no faribo. Íba bade ar honikka no faribo. Tóile Isa alaihissalame hare dahái dibo? Amar to asé, hare dahái dibo? Muhammad Mustafa, Muhammad sallallahu alaihi wasallamore dahái donor fuañti fuañti añára beggún yar agottú ho zagat giyí? Fañsó zagattú Assam pray goijjé né? No goré. Fañsó dhakottú muk fura zul bát hái, idde dhéla háiyore, lastottú Muhammad sallallahu alaihi wasallamore zaiyum. Muhammad sallallahu alaihi wasallamore zaiddiya bole, ikká sozon, ikká na gori ikká demak do. Añára Muhammad sallallahu alaihi wasallamore zaiddiya, saiyó ze zaiddiya añára zaibar age loti, añárar piyo nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam Allar arcor muúntu sóidat fori kañdi kañdi bole, ki hoór hoi faro ni? رب هب لي أمتي، أمتي، أمتي. رب اغفر لي أمتي، أمتي، أمتي. Allah, añár ahéri zomanar ummotor gunáre Allah tui maf gorí de, maf gorí de, maf gorí de. Hattú mager de? Mato. Añára zai hoói baade náki añára zaibar age lóti? Há? Ze nobiye, bái o dustó ar buzurgó, ze kiyamotor maçor maze tamam duniyar nobi ókkole nofsi nofsi gorer, zar bodete basibálla Allattú mager, en thaimot maze foijjonto ze nobiye nizolla no magi, nizor fuaindolla no magi, nizor zamaindolla no magi, nizor nati futi ókkololla no magi, halla mager? Mato na ze, halla mager? Ze nobi ummotolla mager, aijja ahéri zomanat aiyóre e nobir ummote nobire forai felaiyé, forai felaiyé. Player hoi mori zor goi de bái, mobail hoi mori zor goi de bái, kompiutar hoi mori zor goi de bái, bis hoi mori zor goi de bái, bade jamela somudor airport buli hoi. Bái o dustó ar buzurgó, kostomor maze Ruáingar ekkán bandor jamela kúille hoó de eçe zai nasor goi de bái. Mone raikkó, mone raikkó. Kiyamotor maçor maze duniyar hono insan ókkole cúarir gorí faribó né náki nobiye farer de? Ze nobiye farer, aijja ummote nobire forai felaiyé, forai felaiyé. Aijja ummotor matár maze nobir sunnot nai, ummotor zaimor maze nobir sunnot nai, ummotor átor maze nobir tosbi nai, ummotor zebor maze nobir miswak nai, ummotor góror maze nobir torika nai, ummotor bebsar maze nobir torika nai, ummotor biya cádir maze nobir torika nai. کہ محمد سے وفا تو نے تو ہم تیری ہے، یہ جہاں شیدہ ہے کیا لوح قلم تیری ہے۔ E nobir ummot, tui nobir torika loi solibi, nobir torika loi solibi. Asman zomin, far forbot, nala nodi, arco kursi, jonnot jahannam, bekkune torika sai táibo, bekkune tui zaibolla entezar goribo. Añáttu gora foribo ekkán ham, hoón ze, hoón ze, ekkán sirif nobir torika loi zibon hára. Hár torika loi? Nobir torika loi zibon háçaiba. Jonnotot zaite baz óibo né náki asan óibo? Mato na ze. خلاف پیغمبر کسی را گزید، که هرگز به منزل نخواهد رسید. Nobir hélaf, nobir torikar uldha duniyar maze zeçé zaiba zo. Bái ó, duniyaittú cánti no faiba, koborot no faiba, kiyamotor maçot geleyó no faiba. Faibo né? Faibo né? Ki, añí onoráre hoilam de, bái ó, dustó ar buzurgó, kiyamotor maçor maze faní asé óiye né? Ze? Uggúa faní asé. Uggúa faní asé, íbar nam óilde Hóuze Kousar. Ki ze? Kousaror kúa. Kiyór kúa? Hóuze Kousaror kúar faror maze añárar nobi Muhammod sallallahu alaihi wasallam boói táibo. Ki táibo ze? Boói táibo. Nobi Muhammod sallallahu alaihi wasallame ummot ólore dhahai dhahaiyóre Hóuze Kousaror faní hábaibo. Nobir átottú ze honókiya ek tiras Hóuze Kousaror faní hái faribó, iín dami faní náki bedami faní? Romzan Córifor maze tuáñra faiyó. Ki hoiyé? لا يظمأ حتى يدخل الجنة. Nobir átottú ze honókiya ek tiras faní hái faribó, manúic íba yiántu lóti jonnotot za foijjonto ar fanír tiras no laibo. Subhanallah. Ki no laibo? Tóile houze Kousoror faní dami né bedami? Eilla dami faní nobiye houze Kousoror farot boi boi ummotore ki gorér? Dhahai dhahaiyóre hábar, hái háiyóre zargói, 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 zargói. Etún maze bóle Asimit ar uggúa dhai. Nobir átottú faní háibolla há há gorí, há há gorí. Nobir átottú faní háibolla aiyér. Nobiyó tarare dekíyore, nobir ummot diyan siniyore, tarare nobi icára gorí dhaker, aiyó faní háo bái. Nobiyó dhaker, tarayó aiyér. Aite aite ebbe hase hase aiyónor fore bum gorí nobi edde ummot ólor maze ekkán forda foriyore, tara nauzubillahi min zalik, ar nobir átottú houze Kousoror faní hái no faribó, faní hái no faribó. Nobir átottú ki hái no faribó ze? Mato na ze? Nohóile no aiyón zodi báfile fua, bámo fibo. En hoi fariyum na? Añí onorare ehón hoiyí dorhari né bedorhari? Nobir átottú faní hái no faribó. Hái no faribó. Etún maze nobiye Allar hase foriyad goríbo, Allah, ze ummot ól faní háito aiyér, ítara de añár maze ze forda fori giyé goi, iín añár ummot, añár átottú faní háito aiyér de, Allah, forda ká fori giyé goi, tara faní ká hái no farer. Etúnot Allaye nobire juab dibo, e nobi, e nobi, ze manúic faní háito, onor átottú faní háito aibó cót, añí Allaye forda félai di, iín onor ummot de iín añí Allaye becók zani. Allah zane no zane? Mato na ze? Kintu onor ummot unore onor átottú houze Kousoror faní háito no di, forda kiyólla félai di de, hoi faroni, ó nobi? One duniyaittú aái zonor fore, onor ummot iíne duniyair maze ki ki ham goijje, innaka la ta'lamu ma ahdathu ba'dak. Rawahul Bukhari. YouTube no, Google no, Opera Mini no, Messenger no, social media no, TikTok no, Bukhari Corifor hádis. Nobire Allah hoibo de, "Ó nobi, onor ummot diyan sóiyi, one duniyaittú aái zonor fore, onor ummot iíne duniyair maze ki ki ham goijje de iín one no zano, one no zano." Onor ummot diyan sóiyi ni, tara duniyaittú one aái zonor fore, onor dormore tara bodoli félaiye, ahdasu, noiya noiya ham ókkol tara gorí félaiye. Buzái faijjó né no buzé? Añí báñgi no hoiyúm ar. Eddur hoilé buzí faijjó né? No buzá falla de. Nobir zomanar maze accíl né? Dine raite 24 gónta bol kéla TV r maze accíl né? Mató na ze? Hé? Kéla hoi mori zor goi de bái. Sokka kéla, geram but kéla, 100 kéla, Free Fire kéla, 1x bedot thiya marat. Zibon nac gorí felodde bái, foicá gorí hótom gorí felodde bái. Iín notun ham né furan ham? Hé? Nobire Allah hoibo de, nobi, onor ummote ki ki ham goijje iín one no zano. Etolla one duniyaittú aái zonor fore ítara notun babe onore forai fela de, añí Allare forai fela de, Kuran hádisore forai fela de, eilla eilla ham hodún goijjíl de tolla. Ítara duniyaittú iín sai sai murted ói gel goi, onor nobir nam asé de asá, onor nobir ummotor nam asé de asá, ham nai. Ítarar nam diya musolman ham sára. Etolla ítara onor atottú faní hái no faribó, etolla forda felai di de. Allah zettót maze nobire min awwalihi wa akhirihi asama asunti ummotor halot zettót maze bekkín Allah zate pake nobire buzai dibo. Etún maze nobiye ki hoibo hoi faroni? Fasuhukan suhuka liman baddala ba'di, rawahul Bukhari. Añára baze baze mosjidor minar maze bafor loi hoijja di, no buzo? Mobailor maze MB boribolla babottú tiya foijje de, maincór muúntu. Añáre MB foribálla thiañ de. Edin aijja ammá dekílam de, fua uggwar bafe ek NGO maze job gore. Fuaye bóle bafottú iPhone maigge. Bafe zaiyére kumpanire hoiyé, "Sar, añár fuaye uggwá iPhone mager, añáre hék bas kissú ogrim thiañ do na," hoiyé. Hoó, "Ze fuaye tuáñttú iPhone olla thiañ mager, fua íbare aññí dhaikkí bóli hoiyé ofisot." Fuare bafe dhai ainné, dhai aní bade hoó de, "Íba niki onor fua?" Hoó de, "Ói." "One zogói, añár fua, onor fua lagile kissú separate kosá asé." Toi bafore durai di fuare hoó de, "Tor bafottú tui iPhone kuijjós niki?" Hoó de, "Ói." "Hámaka laibo?" Hoó de, "Hámaka lagibo, hámakar uore laibo añáttu." "Kiyólla?" Hoó de, "Añár fuañijja bekkún, añár bondú bandób bekkúnottu iPhone. Aññí kiyá Oppo, Vivo, Realme, Samsung loitam?" "Accá, thík asé, toré iPhone diyum ni, kintu tor bafe aijja 25 bosór óiye añár kumpanir maze sóori gorédde. Añár kumpanir maze leká asé duarot saá goiyó, fen edde kut sára, bade but sára añár ofisor maze gúli no fare. Kintu tor bafe aijja 25 bosór sóori gorí furan hailla sarbis maintain de tolla, tor bafore aññí honodin mana no gorí de, sók córo muk córo mana no gorí de, tor bafor théngot zuta gín saá goijjé hondilla? Tor bafe añár ofisot aiyé de fen loi né náki lungi loi saá goijjé? Tor bafe aijjó 25 bosór añár NGO maze sóori goríyore ek zur zuta zurai no fare, uggwá fen zurai no fare, héilla maincór fuaye tui iPhone loibolla soódde, tottú córom asé né?" Buzá faijjí né, no buzé, no buzó Allah. Yar ar fuaindúttu córom háya nai. Bafe dine din bóre dhein saf gorér, fuaye iPhone loi earphone hanot di, duanot boi, beinna 9ta baze loti, ekkuare raitor 1ta foijjonto, solo, ar solo, faille 200 fañl lo. Sokka kela zibon haçai felodde, córom asé né? Gairot asé né? Gín fitta asé né? Ek. Dui nombor zaiyóre 1ta baijjé mottor, ó dura aijja meiyo loi dura Chelsea loi bera aram óiyo. Chelsea re dawot dura player añárar bua. Honna, ó solari. Bái o dustó buzurgó, illa fua uggwá, eke so, eke so, eke so. Deri no óibo, incállah, ehón fúrai zaibi. Eke so. Buzá faijjí né, no buzé? Ki hoissilam tuáñrare? Fua uggwáye babottú ki kúzer? Mató na bái. iPhone kúzer. Bafe maincór muúntu ek mosóit manúic córom no goré né uçá. Tolla thiya biyai nibul thaijjó niki? Forokkor maze aññí gura gura fuaindóre aijjó hoór dólo di no fari. MB goríbolla thiya kúzodde, iPhone kúzodde. Lati hábi yiántu. E hoiyé mottor. Bafore fuaye suar uggwá maijjé mari diyé dur. Duri zadde mattú thiya kúzibolla, bafe yáttu salak. Bafe fua zaite zaite fún gorí mare hoói diyé, ita añáre hoijja di suar mari, górot aidde tar kissú dibi saic. En hoói. Mayare zai fuaye hoór de, "Ó Allah, bela tui beci gom hoói de, aram ói, añáttu baba hóraf de. Añáttu ammare ziyán hoiyé buzái fare hoói de, aram ói, añí enggen gom." Hé, ó mare tula di, thiya 1000 mager MB goríbolla. Thiya 500 mager. Mager ar maye hoór de, "To babore bic bazaror muúntu, ek mosóit maincór muúntu beizzot gorí, añár muúntu thiañ kúzi daiccó de, córom no goré né? Gañça furinor bari no maittá añár muúntu dur ó, hoó né?" Mató na ze? Ze fuaye babore beizzot gorí mattú thiañ kúzi gile maye gañça furinor bari de. Nobire zettót maze Allah zate pake cúndor gorí asá sundi ummotor halot buzái dibo. Ettót maze nobiye ki hoibo hoó faróni? "سحقا سحقا لمن بدل بعدي." سحقا سحقا mani dur ó, dur ó, gañça furinor bari no maittá dur ó. Rohingya hotár maze basa feren goille, suhukan suhukanor mani, zana furi no fare na maitte duro. Nobiye zari juab di felaibo ho. Buzá faijjí né no buzé? Tóile bái o dustó ar buzurgó, ze nobiye kiyamotor maçor maze hóuze kóusaror faní hábaibar cómot, ze faní hábaibo ínolla, ín añí de onolla dorhari né bedorhari? Eilla dorhari faní hái faite nobir torika loi sola foribo náki feliyaror torika loi sola foribo? 1xBet-or thiañ marodde, Free Fire kelodde, gram bud kelodde, hendel kelodde, Idor din dulonor maze fak odde. Nobir torika né? Mato na ze? Nobiye hoiye né? Gulla fuçaito hoiye né nobiye? Hoiye? Ki goro? Ze nobi ummotolla sóidat tori hañder. Hoçé? Ó, bazil no matiba. Hoçé? Boro nobi né cóñço nobi? Honikka faijje né? Boro nobi né cóñço nobi? Hañder. Zerfua borot beraito aiyére só din táki bade borot tor zaibar cót burha turha gat di, gari tari gañçar duara tani ze hañjar façi edde, birikki tirikki gari tuli diye. Zerfua burha turha gat di, tormos saiyére mare asim bize duri sibi dori hañder de hañdano. Ama, 18 bosór foijjonto tor sayat accílam de ma. Tore belai hoçé zargói de ma, tolla beci fet furer, beci fet furer. Zerfuaye mar golat dóri hañdile, maye ki hoó? Ó zi, zagói, zagói, no hañdis. Fottí cukkubar añí toboddare tore saito di belaiyum. Tolla fottí mace mace thiañ fataiyum, ó zi, no hañdis, zagói, zagói. Maye zen zerfuar matár ottún nise asíl, barai de. Allar arcor muntu sóidat tori hañder de nobire. Allah zate pak kama yaliku bishani. Allah, Allah, onor haisiyote Allah óilde mar mesal, nobi óilde ziyór mesal. Maye zen ziyóre nise así barai de. Allah zate pake hañder de nobire. Allah darile ki óibo hoi faro ni, ó mor dusto, ar no hañdo, no hañdo. Onor hañdani loi añí Allar arcor tottora hañder. Forista ól beggúne hañder, jonnot jahannome hañder. One ar no hañdiyo, ar no hañdiyo. Hañda no foribo, hañda no foribo. Ó Muhammad, irfa rasak, sal tu'ta, washfa tushaffa. Rawahul Bukhari. Allah directly nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ore hoibo de, ó nobi, no hañdiyo, onor sóidattú matá tuló, aijja kiyamotor maçor maze one ziyán sual goró yián diya zaibo, ziyán ziyán suaric goró yián beggín kobul gora zaibo. Alhamdulillah. One zedin zedin suaric goró yián kobul gora zaibo, zedin zedin sual goró yián beggín diya zaibo. Alhamdulillah. Ze nobi Allar dorbarot hañdile, zerfuaye mar fot foriyóre hañdile ze maye, zerfuare eri no de. Allar zate pakor arcor samne nobi hañdile Allah nobire firai no dibo. Ze nobir suaricre Allah kobul goribo, ze nobir sualore Allah dibo hoi wada goribo. E nobi ibá boro nobi né cóñço nobi? Mato na ze? Héilla boro nobi ónor baade yó. Ar waz fora ki ulta jibala na tu no ze? No fora. Ki hoilam de onora hoi faro né? Ze nobir añí de one ummot kuwala, e nobi ibá boro né cóñço? Héilla boro nobire waz koroniye saito no za de. Sirif halla buli. Waz fakkarai gurai buzai faijjí né no buzai? Uggúa halla buli. Ze? Ettór boro nobire saito no za de halla. Malla. Ze bura maálla buli bafore saito no za, nobire saito no za, yíanor dara Allah zate pake wais koronir tempu baraiye ne homaiye? Mato na ze? Baraiye ne no bara? Añí hokkán así bar wakiya fozilotor maze añí ekkán hoói de baiththá gorí. Bái o dustó ar buzurgó, onorare ehón hoilam de kiyamotor math. Kiyamotor mathor maze kissú manúic Allar rahámote, onorare hoilam de zar kualor maze hedayet asé, íbare honikka siri fari raái faribó né? Eilla kissú manúic Allar rahámote hísab kitab sára jonnotot zaigói faribó, alhamdulillah. E hísab kitab sára jonnotot zargói de ére wais koroni yó zaito saibó. Wais koronire Allah hoibó de, wais koroni no zais. Tíya. Wais koroni Allare hoibó de, Allah, añí ki guná goijjí de jonnotot zai no farir de? Allah hoibó de, ó wais koroni, guná goijjós de no. Tui ekkini gorí tor fissá firi sa sai. En hoilé wais koroni gorí fissá firi sailé dekíbo de házar házar manúic jonnotot zai no fari atki giyé goi, bazi giyé goi. Hoçé zai no farer? Allah hoibó de, wais koroni, tor fisottú házar házar manúic ziín jonnotot zai no fari bazi giyé goi. Eilla manúic ún beggúnore tui wais koroni cúarir goillé, itarar guná Allah maf gorí di, tarare yó hísab kitab sára jonnotot di felaiyum. Alhamdulillah. Wais koroniye házar házar maincóre cúarir gorí jonnotot nizai farer de. Beci nomaz foijjé de no, beci ruza raikké de no, beci jihad goijjé de no, beci toblig kaitté de no, beci tahajjud foijjé de no. Bái o dustó ar buzurgó, sirif nizor bura maar hédmot goijjé de. Nizor bura maar ki goijjé de bái? Tóile bái o, maa baf hoó de íba añí de onolla boro nemot né, cóño nemot? Mato na ze? Boro nemot né, cóño nemot? Aijja héilla baf maare añárar decót bekodori goródde bái boinain, onorare mui hoóm. Yar hoddin agottú ruza furai giyói de. Romzanor maze Allar bondol añára eçé en así diya, beci asé eçé Allar bondol. Raitte rait bór gúm no zai, raitte rait bór Allar ebadot gorí gorí, zikir gorí gorí, telawot gorí gorí, tahajjud gorí gorí, cómot háçe ede manúic beci asé né hom asé? Mato na ze? Kintu ebadot ín thiañ maze thiañ, 100 fil 100 hoórir maze, cóte cót kobul óiye buli honó beçir fua agreement di hoi faribó né? Mato na bái? Faribó? Nomaz fori din kobul óiye buli hoi faijjum né? Zakat di di, sodka goijji din kobul óiye buli hoi faijjum né? Kintu onoráre añí e hotá yiántu sai cók diyére hoi faijjum, kobul óiye de. Éilla ekkán ebadot onoráre añí dahá dile amol goríba né zaijjó de? Mato na ze? No mato ká? Bekkúne faribá né? Ki hoibar na ze yián? Rosule formadde, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما من ولد بار ينظر إلى والديه نظرة رحمة إلا كتب الله له بكل نظرة حجة مبرورة. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formadde, ze honó uggwá fuaye nizor maa baf dunúzonore ekbar zodi rahámotor nozore saiyó de óile, hare? No mato ká ze? Maa baf dunúzonore zodi tuñí rahámotor nozore saiyó de óile, Allah bole tuáñr ek nozoror maze uggwá kobul óiya hójor suwab dan goríbo. Alhamdulillah. Ene hój no náki kobul óiya hój? Mato na ze? Kobul óiya hójor suwab loibolla mone hoór né? Mato na ze? Allahu Akbar. Ó bái, Saudi Arob giyé de ítara hoi faribó. En en hodin zaga asé de, ziínor maze kodom dibar fúañti fúañti Allah zibonor guná maf gorí di fele, alhamdulillah. Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor Masjide Nobowi, Ze mosjidor maze nobi añárar uggwá fañs wokto nomaz foraito, juma foraito, e mosjid yián loi, mosjid yiánor mehrab loi bazaiya ze membor asé, membor loi bazai ekkini gori hoddúr zaga háli asé, háli zaga hoddúr bazai Rosulor bibi Aisha rodiyallahu taala anhar rum, gór, kamra. Uda hoijjé né onobode, ze tará giyé tará deikké, Allah mui gunagarore deháiye, añí yó deikké, añí nizor suk e duniyai foijjiya, membor edde Rosulor góror maze cúnali horof loi hadis ibá lekí diye, ما بين بيتي ومنبري روضة من رياض الجنة. Rosule formadde, añár membor edde añár góror maze ze zaga ziyán asé, yián jonnotor bagan ólor bútottu uggwá bagan. Alhamdulillah. Yián jonnotor bagan, Riyazul Jannah. Ki Jannah? Riyazul Jannah. Jonnotor bagan saito mone hoile Modinar zaga hoilam de yián. Nobir membor edde nobir góror mazor zaga yián ki Jannah? Riyazul Jannah. He Riyazul Jannah zai ebadot gori no faror buli, Hajar Aswadore cuma di no faror buli, Hatime Kaaba zai nomaz no fori, nomaz fori no faror buli, Multazamot zai dua gori no faror buli, Mokam Ibrahim lon no for buli, Mina, Muzdalifa, Arfa lon no for buli, Safa Marwa lon no for buli, Baitullare towaf gora lon no for buli. Ó Arkanor mozlum ól, musafer ól, muhajer ól, lulum am cobane, e hotán immot no haraiyó, immot no haraiyó. Allah zodi dóre dóile, Allah zodi kuale dóijje dóile, incáallahul aziz, Ruáinggare yó Allah hój gorai fare né no fare? Matá no ze. Allah saile fare, Allattú mago. Allah saile ہر گھڑی دینے کو تو تیار ہے، جو نہ مانگے اس سے تو بیزار ہے۔ تیرے در پہ ہاتھ پھیلاتا ہے جو، پا ہی لیتا وہی ہر مقصود کو۔ Allah sob somoi dibálla toiyar, Allattú ze ziyán mage yían mole fa. Allattú hójor doulot, añár edde onor kualot dóribálla mago. Hójor doulot zodi nosib no ór buli mon no haraiyó, ze hono nekkar fuzi óle maa babore ek nozor rahamotor nozore saiba, Allah fua ibare kobul óiya hójor suab dan goribo. Alhamdulillah. Kobul óiya hójor suab. Buzá faijjí né no buzá? Buzá faijjí né no buzá? Há? Bái o dustó. Ó báiyain, héilla bafma, añí edde onottú asé, bafma ki doulot, bafma nai de ítarattú fusár logói. Edin ek zagat maze faiyí de, uggwá bura baf, Ettú duwá fua. Uggwá fua biya gorí duwá fua óiye, ar uggwá fua digiri loiyóre zaga maze sóori goré abiya ta. Fua zibá biya gorí duwá fuar baf óiye íba yá zaga maze sóori goré. Nati dunúa loi burá baf ekkelai ekkelai táke, dadi nái nati aindóttu. E fua dunúa saiyóre bafe zibon haçai félai de biya cádi no goré. Añí zodi areggúa biya gorí, añár fuainde, atai maye añár fuaindóre ador goillé na no goillé, te añár fuainde beci duk faibo. Ói, fuaindór ikká saiyóre bafe ki no goré? Mató na ze? Biya no goré. Fuain dhoóñr ói, dhoóñr goi biya cádi gorí, fuain cén ói din loi, nati ain loi, dada kélai kélai táke. Dadattú last time maze esma áfani biyaram ói giyé. Áfani biyaram ttu ekka hac beci ó. Toi nati ain de dadar loi fúañti kéla de re, dadar háiya natiye hár, natir háiya dadaye hár. Iín futor bouwe dekí, ekdin fua zinna górot aiccé ar, maiyafuain hoóde ine, maiyafuain óile óil, noóile bicí. Nomato hoóde, nekkar bibi óile óil, noóile to duniyait tuáñlla jahannam. Buzí faijjí né hone hoó de? Bái o dustó ar buzurgó, lamba ói zargói hotá. Azinna fua górot aiccé ar, bouwe zamaire hoódde, tuáñr baf konó gór yiánottú noloribó ni, añár fuaindóre de añáre ekkán síra gór do. Yián bafore nelai dito óiye de ná, ki ibare gór dito óiye de? Kiyá hoitó? Hó tuáñra, tuñí dinbór sóori zogói, tuáñr bafore dine fañs thaim saá diya fore, biskut sára nahá, nasta sára nahá. Ebela fuainde dadare dóri dóri kéla, tuáñr bafe biskit saá maze buraiyóre ek koñr bafe háile, tuáñr bafe háile ar ekdom añár fuaindóre hábai der, hínti añár fuaindóttu biyaram farar. Etolla añí ín sói no faijjúm. Fuaye raitbór bafi beinna fozore boubore hoó dikká. Babar hor hoçé asé bekkín tuwai tuwai loi gathí baní diyé. Baade gathí baní loi baade bafore hoó de guduwá sai dóri, sógane zikká dehó zikká zagói. Za. Bafe hoó de, "Ó fut, tuáñra duwa fua sai zibon hótom gorí félai di, biya dó no gorí. Tuáñrattú añí bade kiyó nái, añáttu no tuáñra duwa fua bade kiyó nái, tuáñra gottú more nelai dile mui hoçé zaim?" Fuaye hoó de, "No hois, zagói en hoi." Gottú nelaiyóre eilla dhekka maijjé de, dhekka maijjé, 10-12 tok baade baf goijjai foijjé. Goijjai foijjé de, eçé bafor gathí uwa, bafor muk sai mela mari, beça beçi dunúzon gór goli duar baní félaiye. Baf goijjai toijjai uçíyore hañdi hañdi gathí uwa bor tole loi zargói. Fuañijjar uggúa bondúye bafore lottaiye, "Ankel, one hoçé zaiba?" Hoó de, "Bazi, añár fuaye añáre gottú nelai diyé, tola zargói de." "Ó ma, tuáñr fuainde kene goríbo, ze fuaindólla tuñí zibon hótom gorí félaiyó?" Hoó de, "Bazi, keén goittám?" Hoó de, "No, tuáñr fuare buzái saigói aiyó. Añár fuare añí buzái no fari, tui hoóñtte buzar de bazi. Añí no zaiyum. Aiyó na, añí moirar." Hoó de, "No." Bafe hoó de, "Faitte de ba zura no loibo. Añí zaiyum bái." "Hoçé zaiba de?" Bafe hoó de, "Añár fuaye añáre cóm no goré de óile maincé cóm goríbo né?" Hudá hoijjé né, no hoijjé? Toi fuainde cóm no goríle hone cóm goríbo añárar? Duniyar insán bekkúnore cóm goré de ekkán zaga asé, zaga yíanot añí zaiyum buli. Bekkúnore cóm goré de zaga honnán hoó sai ze? Honnán hoó sai ze? Honnán ze? Hoborostán. Manúic uggúa bóle bek uggúa soforor sázo saman bekkín loi, fasfut tasfut, baade biza tiza, aidi maidi, tiañ foicá bekkín loi, sufar uggúa bekot maze loi bottole soforot zaibálla neille, sur uggúa asté gorí aiyére sulam mari bekkúa loi duñr di. Ki bóle duñr diyé ze? Ite hoddúr duñrai saiyé? Duñrai, ebbar sáni duñrai baade bóle ar no duñra. No buzí falla de. Ite fissá firi saádde girós uikká duñrer. Harikká no duñri. Ona no mato ká? Sur uikká no duñri? Uikká duñrer. Suraiya hoódde itattú añáre duñra foittó de eçé. Añáre no duñrai ere ite ikká ká duñrer. Ó bazi tánat zadde óibo de añálla bisar dibolla. Eñ hoi, naki ciyarmenore zar hoi no fari. Eñ hoi, Suraiya fisé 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 hoóñikka de saiyé. Saádde Suraiya sai táki ite hoóñikka, girós hoóñikka hoóñikka de sai táki. Saádde girós honíkka no za, hoborostánor fúañr mazé zaiyóre boi át tuliyóre dua gorér. Suraiya asté, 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 ite dua goitte fisóttu zaiyóre fúnni. Fúniyóre baade, itattú dua zettó goijjé hoódde Suraiyaye gat giya bek munturi hoódde, "Ó bazi, dór onor gat bek loya. Ere hon añí kissú laijjí né só." Há, há. Ude gine hon hobo de, girosí kúli saádde bekkín hoó de asé, fúra no lare. Toi Ebela Suraiya hoódde, "Bazi, onor bek one hoódde faiyí, one hoódde faiyí. Kessú laiggé né?" Hoódde, "Noó aró." Toi ebela hoódde, "Aññí onottú ehón hotá fusár loi faijjóm né ki? Hoó sána," hoóre hoódde, hoódde, "Maincé eilla suroré duñrai, one suroré noduñrai. Honó ciyarmen membor de tánat nozaiyóre, ene hoborstán táke andor." Toi girósse hoódde, hoódde, "Bazi, aññí toré ebbar aññí duñrai saiyí. Duñraiyóre aññí báffi de, toré duñrai honó aññí loot nofaiyúm. Loot faileyó añár thiañ foicá bekkún zettót tor átot fori giyé goi, aññí honikka bisar dileyó añár thiañ tui gús diyóre tui añár nai loi félabi." Nobuzó falla zonore. Tui ki zabi goi? Ziti zabi goi, aññí tolla nofaijjóm. Ei hísafe aññí eén ekkán zagat aigiyí goi de, ze zagat tui nuwai nofaribi. Ze zagat tui nuwai nofaribi. Eçé tábi, eçé ailé toré baijja baijja duni duni, duni duni loibolla eçé aññí boi táikki de. Thík né? Mató na ze? Zedin goriba goró duniyait koborot nozai fariba né? Mató na ze? Ki goródde? One is bad marodde. Hát baiththá bodoga di, three piece findi, nailon za, pok za, lenda za, men za, sepper one shirt findi, 20 bosór sendal findi, sairó olot sairgó anthi golai di, golden kalaror gori átot di, bottole bag loi, iPhone átot loi, earphone hanot di, Koksbazar somudorot de, Bandoijja mela, Boddina melat zaiyóre, hé, marketing gorodde, e bibi, koborot nozai faribi né? Mató na ze? Fariba? Fariba né koborot nozai? Hámaka duniyait tái faridde óile, nomoijjum de óile, goró goi bout kissú. Nomori de nofariba. Koborot nozai de nofaijjum. Fariba? Fariba? Kobore nitti dhak marer, sairgán hotá hoi. Hoán hotá hoi dhak marer? Mató na ze? Ei sairgán hotá hoi dhak marer de goribore né naki tuañgorore? Mató na ze? Maiyafuaindóre marer né dhak? Nomate wa? Marer né? Ki hoór hoi faro né? Ek nombor ot dhak marer de kobore hoór, "Ana baitul wahdati, aññí ekelar gór." Ki hoór goijjé? Hé fuain, hé fuain. Akó. Kobor kiyór gór? Kiyór gór? Kobor ma fuañijja asé né? Asé? Asé? Montiri mori gile goi, nobuzó, kakure wongiri fuañijja dito zaibo né? Baf mori gile goi, mamma zaibo né? Baba mori gile goi, futuinna zaibo né? Kiyór gór? Ze? Ekelar gór. Baiththá gorí hoiyó onora nai. Dui nomborot kobore dhak marer, "Ana baitut turabi, aññí meçir gór." Kiyór gór ze? Bildingor gór né meçir gór? Meçir gór. Ze koboror maze tolottúno meçi, uottúno meçi, dhaottúno meçi. Uttor dokkín lamba rasta, nai duarir gór. Ze góror maze duar nai, gór asé, duar nai, manúic asé, matbul nai. Añára gura de kissá hoitam de. No hoó niki kissá? Gór asé ki nai? Nai niki waz goron de. Gór asé ki nai? Duar nai. Manúic asé? Asé né? Mat asé? Hé? Koboror farot zai mori giyé de babar koborot zai matá mari mari kiyamot aiye foijjonto hañdi hañdi baf baf koi dhak marile bafe juab di faribo na. Kiyór gór? Ekelar gór, meçir gór. Tin nomboror maze ana baitul wahshati. Kobore dhak marer, aññí dhoror gór. Kiyór gór ze? Mane? No falla? Dhoror gór ne? Ken dhoror gór soya? Ana baitut turabi, ana baitud dudi. Sair nombor maze kobore dhak marer de, aññí abbissur gór. Kiyór gór? Hó abbissu. Hádis corifot asé, tis'atan wa tis'ina tinnina. Allah no gorouk, Allah no gorouk, Allah no gorouk. Iman amol loi zodi duniyaittú zai no fari de óile, nobir fua óileyo, Nobir bái óiliyo, nobir báifut óiliyo, razar bou óiliyo, muhaddes sábor nati óiliyo, kobore suri no dibo, suri no dibo. Koboror maze naforman ólolla Allah zate pake ek kom 100 hát dibo. Subhanallah. Howa hát? Howa ze? Ek kom 100, kintu hádisot leké de, ek kom 100 háfor bútottu uggwá háfe zodi kini gorí engori duniyair maze kút marile, ekbar kút marile, Belula de feri óite Belgala de Brazil foijjonto sára duniyair kuna kuna zedin háil jinis asé, háfe kút marar fúañti fúañti bice saiyóre háil jinis bekkín mori fúaiyóre dargó zaibói. Héilla bicál háf howa? Mató na ze? Dhoror gór né náki cántir gór? Mató na ze? Fuañijjar gór né ekelar gór? Bildingor gór né náki meçir gór? Etolla neçi neçi bekkúne báf ógoi, zar bote te neçi neçi, hasibu qabla an tuhasibu. Rosule formadde, nizore nize cín goró, nizore nize nikac goró, tuáñr hísab loibar age age tuñí uggwá hísab lago. Neçi neçi báfo, ki loi zaiyum ó andaza meçir bútore, ki loi zaiba ó ma boinan andaza góre. Meçir bisan, meçir sani rakíbo ere. Hábbi suye azab goille suraibo hone. Ki loi zaiyum ó andaza meçir bútore. Zar bote te neçi neçi báfo, ki loi zaiyum, keéngorí zaiyum, koboror maze no zai faribá né? Ze? Suraiyare duñraibálla giróso hoçé giyói de? Há? Koborot zai baijja baijja loibá de koborottú. Foriyar hók no di gile maf óibo né? Mató na ze? Óibo? Óibo? Cóhide cóhid ódde, Allar rastat zai jan dódde. Foriyar hók háile lung lung. Kúamoi fiu, Allah maf gorí no dibo. Allah añáráre buzí amol goríbolla toufik ata formo. Tóile bái, ó dustó, añí baiththá gorí félai di, kiyá sóda? Añár cómot 1.5 gónta. 1.5 gónta óite ar 8 minit asé. Bái, ó dustó ar buzurgó, e só báiya. Baf hoçé giyói? Mató na ze? Koborstanot giyói. Roiyé. Fua dure wa abiyata sóri gorí diba, 2 din baade aiccé. Aiyóre aiccé mottor báiye de bou asé. Tare welcome di górot gólai. Hoóde aijjó to bái tui bát tábi dé ruma. Íba maze falong talong notun bábe gólai, hát tat gólai. TV TV fit gorí di, sen ten mari, kúcbu ai fán gorí sazaiyóre raikké rum. Íba bafor gó. Har gó? Bafor gó. Fua gúlte mottor hoódde íbare zodi añáre dódde óile, báiya, baba hoçé táibo? Tóile maze boro báiye hoódde, bái, baba beci buro ói giyé goi, añár fuaindóre biyaram fargaraite de tolla, babare góttu nelai di. Hottú ki di? Hoñke giyé hon óibo? E hoi mottor kóilla zara fua guzori kañdi hoódde, ó bái, boro ham goijjós. Añár baf buli hoóidde noó, ó bái, tottún fuain uçér. Tui zeén añár bafor aijja buro óiye de tolla, bar gula nelai diyós, tuiyó buro óile tor fuain diyó tore eilla góttu baijja baijja nelai dibo. Thík na? Thík na? Wallahil azim, wallahil azim. Fua uggúa bóle, bafe, bafore fuaye dóriyore góttu kolat dóri señsani zargói. Ze fuaye bafore kolat dóri señsani zargói, fua íbar fua, bafor ki? Bafor ki? Bafor dada. Í bout buzó de mone hoó de tuáñra. Bafor ki? Nati. Bafor ki? Fuar fuari, fuar fua, bafor ki? Nati. Fuaye bafore ki dóri nizargói? Kolat dóri nizargói. Fuar fua, bafor ki? Nati. Private fori bóle beinna gót iskulottú aiyér. Fuaye hoódde, natiye hoódde bafore, "Abbu, tui dadare hoçé nizodde?" Fuaye hoódde, "Hé, añár baf loi tui loi thok fule masaimbu. Mi ha mi lo, ku ha ku lo. Tor ham tui goribi de na oça. Hé, añár baf loi tui loi ki sain gore? Añár bafor añí zene niyom niyom, tui private fori górot táiyo, górot zor, bát háile óibi, bát háile óibo na. Tui loi añár baf loi ki sain gore? Za." Giyé. Thík asé baba, zagói. Fua górot zai bát tat hái, iskulot giyé. Dui din baade ite zar maze fuaye bafore kolat dóri eddúr dúrone félai diye de. Zintú baf áñdiyóre ar górot aái no faribó. Zintú baf áñdi ar hoçé aái no faribó. Górot aái no faribó, eddúr dúri bafore félai diye giyé. Tin sair din baade fua loi, fuar bou loi, fuar fuainor loi, ella mesor maze boi cúndor gorí beinna nasta gorí ruti tuti hár, bafottú nasta gottú goijjé óiye, bafe cá hár. Ki hár? Fuainde ruti hár. Fuainde ki hár? E tor maze fua private fori aibar somot, "Aba, dadare hoçé nizor hoiyé de uwa?" Ite hoódde, "Aba, aijja tin sair din óite dadare no dekír ká?" Hé, hoór fuaye hoódde, "Otú, to bafe bura hále añáre raitbór gúm zaito no der, háram óiya. Ín tuáñra hoi no fadde gúm zaibo de sóre bore. Añí dinbór duan besi aiyér ó fut. Nettó gile mattor otú gúm giyón niki, añáttu baár zane aiccé ni, baár zane aiccé en hoó. Baáre gorí niye, e baade kini gorí añáre gúmaile, tor dada añáre hoódde otú gúm giyón niki, añáttu beci búk laiggé en hoó. Bát tat di baade kini gorí añáre gúmai dóille, otú gúm giyón niki, añáttu beci faní tira laiggé en hoó. Hétolla añí ar dukké sói no fari, babare bukóttu dúre félai diyi de." E hoi mottor, fua private fori aibar somot no mate. Dekíl de uwa, ite hoódde, "Aba, tor bafore bura óiye de tui niki dúre félai diyi de?" Hoódde, "Ói fut." "Thík asé tóile aba, aba mone rakís ni, añára yó dhoóñr ói ni, tui yó bura óiyor goi. Háilla bina tui yó añára zalabi de, toré yó eilla gorí dúre gorí añára félai diyi boi." Hoi mottor fuar bafor átottú sar golot dhokkór gorí foriyóre báñgi giyói. Báñgi giyóre bafe kualor suar mari hoódde, "Ó fut, añí 14 kelas fonná gorí digiri loi de, eilla sobok de añáre honikka di no fare. Tui kencé fua ekkán añáre eto sobok dili ya? No ki? Añár bafore añí félai dilú, tuáñra añáre félai dibi de yián emne cóndo nái." E hoó, duri zai, bafore ziyót félai diyécil, yían zai de baf, sada ekkán saddor beraiyóre neçi roiyé, masiye berai diyé. Duri saddor alga zai de bafor niyas aiyóre de zar mat bon ói giyé goi. Niyas asé, foran asé. Etún maze fuaye bafore giñt gorí loi górot aní, báiggor nize gusól gorai. Falongor maze cúndor gorí búa gorai, asmani kuli notún hoor findai. Cúndor gorí senden mari di, firis kuliyóre apel angur mousombi di za gorí hábai, dud tud hábaiyóre, foran dud toran dud di za gorí hábai. 1 góntar fore baf dhoóñr gorí uggúa niyas felaiyóre suk fagaiye, suk fagai saádde górot. Etún maze bafe hoódde, "Ó fut, tottún na bori giyói de, félai diya accíli de. Abar ódde añáre górot ká dekír, keéngorí ainnos?" Engori fuaye duñri fot udi fori hoódde, "Abbu, aba, siyóre tai ar tor naformani no goijjum. Aba, zodi tor naformani gorí de óile, añár fuainde bóle añáre naformani goríbo, thík né bethík?" E hotá Allah bái o dustó ar buzurgó, ó fuain ókkole, maa bafor naformani no goríba. Maa bafor naformani no goríba. Zattú maa baf asé, e maa bafore tuñí zodi ekbar rahámotor nozore saiyó de óile Allaye howan kobul óiya hojor suwab dibo? Howan? Ekkán kobul óiya hojor suwab dibo? Sáhaba ókkole fusár lodde, "Ya Rosulallah, añí zodi honó uggúa sáhabaye zodi, ya Rosulallah, dine maa bafore 100 bar rahámotor nozore saiyó de óile keén óibo?" Rosule formadde, "Ó mor ummot ókkol, ibá Allah 100 bar saiyó de óile 100 bar kobul óiya hojor suwab dibo." Alhamdulillah. Kobul óiya hojor suwab loito mone hoile hare razi gora foribo? Hare razi gora foribo? Ya ma baf razi ne ór óri razi? Há? Ma bafore razi no goitte, ór óri razi no goitte hoódde no. Ma bafor fúañti ór órire razi goró. Kintu ór óri age ne ma baf age? Hé? Añí ekkán mesal di onoráre. Yián no di falla, añí hoiyí na onoráre. Yián matár maze tufi asé né? No mate. Sawa? Nai? Asé. Fori asé né? Fori edde tufi duniyan bazaiya né? Honna age? Ma baf, ór óri, no buzó falla de, sairó zon, ar tufi edde forir dóil, tufi edde kiyór dóil de? Ma baf óilde tufi zagat, ór óri óilde kiyór zagat? Fori zagat, fori age né tufi age? Tufi age. Tufi age, ma baf age, yalla bazaiya ór óri, ór óri sorman goró, ma bafore sorman goró, faribá né incállah? No faribá? Hóde huzur, one ma bafor hotá hoilé baiththá gorí buzí faillám. Huzur, añárattú to ma baf nai, keén óibo? Misal, añáttu nai ma baf, mamuttú nai ma baf. Aijja ze waz fora diye mastor Shamsul Alom sáb, íbattú ma asé, baf nai. Ar kiyóttu baf asé, ma nai, ar kiyóttu ma asé, baf nai. Kiyóttu dunúzon nai, kiyóttu dunúzon asé. Zetaráttu dunúzon asé, ítara ma bafore razi gorí jonnotot zo. Thík né bethík? Zara ma bafore razi gorí jonnotot zo. Zetaráttu baf ma nai, ítara Rosule formadde, e sairgán ham goró. Hoón ham ze? Faribá né incállah? Hoón ham ze? Ek nombor or maze ma bafor horzó fizzó táile adai gorí felaiba. Dui nombor or maze ma bafor hobor ziyarot goraiba. Tin nombor or maze ma bafolla zeddúr faro eddúr thénai dolo, rahat lok, modot goríba, sodka goríba, dan sahawat goríba. Sair nombor or maze وإكرام صديقهما. رواه الترمذي. Tirmizi Córifor hadis. Rosule formadde sair nombor or maze ma bafor fuañijja ólore ma bafor moto izzot goríba. Ma bafor moto ki goríba? Izzot goríba. Faribá né ze? Faribá né bái? Ma baf nai de ítara hoón ham? Ek nombor or maze ma bafor ki adai goríba? Horzó fizzó adai goríba. Dui nombor or maze ma bafor ki goríba? Hobor ziyarot goráiba. Tin nombor or maze ma bafolla zeddúr faro eddúr sodka goríba, beci beci sodka goríba. Sair nombor or maze ma bafor fuañijja ólore ma bafor moto izzot goríba. Buzí faijjí né no buzí? E hotálla ma baf razi óile honó razi? Ze? Rosule formadde tin kisimor maincólla jonnot haram. Ho kisimor manúc? Ek nombor or maze مدمن الخمر, nicá kurolla jonnot haram. Ki kurolla? Allah toufik dile nicár babot ar din hoiyum tók, cómoi giyé goi. Dui nombor or maze والعاق, ma bafor naformani goríyalla jonnot haram. Ma bafor naformani goríyalla ki haram? Jonnot haram. Tin nombor ot zaiyóre والديوث. Femlir maze, góror maze, mizajor maze, córiyotor beruddó soledde dekí baade, nize mari táde, suk lagai di, sai táde, ibare hoóde doyus. Ibare hoóde ki ze? Doyus. Doyus, Allar Rosule formadde jonnot haram. Ki haram ze? Yara, fañs wokto nomaz mosjidot foriyóre kualot zotaicce, fuain giyé goi de Koksbazar, futuni ma de zirfua fuain bekkún zar goi de kostom. Asé né? Córiyotor beruddó zar de, iín dekí baade mana no goródde. Hoóde no, no faridde ze. No farir hoi, fua duanot no zadde, firiyóre nafang gorí felai faijjó. 20,000 de fuare suar hondin maijjíla? Allah no dóribo buli thaijjó de niki? Allah dóribo né no dóribo? Iín buzí, doyusgirittú basiyóre, jonnot haram de doyus Allah iín buzí, nizor fuain índore kontrol goró, kontrol goró, somazor bútore ano, nomazor talim do, nizor fuain índore, nizor din dórmo ola, din dórmo foriso doiya bano nizor fuain índore. Din cíkabo, nizor fuain índore din cíkao. Kurani talimor cíkka do, Kurani talimor cíkka do. Allah more onora bekkúnore za hotá hoilam, hadis zibá foijjí ibar Muaz ibne Jabal hoó de íba ki de yíantu 1.5 gónta waz fúrai giyé goi, hádisor maáni hoói no tori, ayat uggúa foijjé de íba etá giyé goi, Allah toufik de ar din hoiyum, 11ta baji zar goi, Allah añí edde onora za